Selamat sore teman-teman. Kali ini saya mau mengajak kalian membuka box warna coklat yang berisi apa? Nah, yang berisi charger notebook bermerek Asus. Nih, nota pembelian. Jadi sore ini saya mau mengajak kalian mengetahui atau menyaksikan isi dari kotak isi itu apa toh. Ini tadi saya beli barusan di toko salah satu yang ada di Salatiga, toko komputer. Langsung saja ya kita buka bersama-sama. Nah ya, seperti inilah bentuk dari charger Asus. Ini saya membelikan charger Asus yang colokannya itu kecil seperti mirip colokan charger HP handphone model dulu, zaman dulu. Ini colokan powernya seperti ini, bentuknya tidak tebal, tidak yang besar begitu gitu. Dan ini bentuk itunya, apanya, chargernya seperti ini, kecil, imut seperti ini. Jadi tadi mendapatkan garansi selama 1 bulan. Ini outputnya 2 ampere, 2 ampere ya, 2 ampere. Ini kecil, ini kecil banget. Nah gitu kecilnya. Dan ini tulisannya sih original, tapi dalamnya nggak tahu. 2.1 ampere. Oke, sekian dan terima kasih.